Yog li ntawd txuas ntxiv no yog yuav thov caw peb tus ntxhais nkauj ntsuab Minnesota 2019 uas yog tus ntxhais Ib Yam Xyooj nce los muab lub suab plig nyiaj txiag li ntawm 3 lab kis rau peb tus ntxhais uas sib tw kev noj vaj huam sib luag nyob rau zaum no. ເຈົ້າ ແລະກໍຕ້ອງຂໍຂອບໃຈທ່ານນາງ ປານີ ກິນລະວົງ ຮອງຫົວໜ້າກົມຂະບວນການຊາວໜຸ່ມ ສະແດງຄວາມຍິນດີນຳແກ້ມ 30 ດ້ວຍ ແລະຕໍ່ມາ ດຽວເຮົາຈະມາປະກາດລາງວັນພິເສດ ສຳລັບລາງວັນທີສອງຂອງພວກເຮົາເປັນລາງວັນຂວັນໃຈຊ່າງພາບ. Yog lawm, yog tus uas yuav tau tsheej ob yog tau qhov lub suab plig khuam ntxais xeeb phaj los yog tias nyeem duab tau zoo nkauj tshaj plaws yog saib yuav yog tus ris daim zauv dab tsi os. ເຈົ້າ ແຕ່ກ່ອນເຮົາຈະມາປະກາດລາງວັນຂວັນໃຈຊ່າງພາບໃຫ້ ເອັມ 30 ຂອງພວກເຮົາເນາະ ພັກຜ່ອນປະຈຳບ່ອນໄດ້ ແລະ ບັນດາແຂກຜູ້ມີກຽດທຸກໆທ່ານ ຕໍ່ມາເຮົາຈະມາປະກາດລາງວັນຂວັນໃຈຊ່າງພາບ ໄດ້ແກ່ ຂວັນໃຈຊ່າງພາບນີ້ tus uas nyeem duab zoo nkauj yog tus ris daim zauv dab tsi os. ໄດ້ແກ່ເອັມໃດ? ກອງເຊຍແໜ້ນກັນອີ່ຫຼີ. Coob tshaj plaws li yog tsis muaj tus twg li. ແລະ ສຳລັບລາງວັນຂວັນໃຈຊ່າງພາບ ຂໍສະແດງຄວາມຍິນດີນຳເອັມ 4. Thov kuv zoo siab rau tus ntxhais ris daim zauv M 4 yog uas tau khuam ntxais xeeb phaj los yog tias tus ntxhais uas nyeem duab zoo nkauj tshaj plaws. ຂໍສະແດງຄວາມດີໃຈສຳລັບເອັມ 4 ຂອງພວກເຮົາ ເຊິ່ງວ່າພວກເຮົາຍັງໄດ້ຮັບກຽດຈາກທ່ານ ວັນກິລີ ວົງໄຊ ປະທານຈັດງານບຸນກິນຈຽງ 2020 ໃຫ້ກຽດຂຶ້ນມອບສາຍສະພາຍ ຂໍຮຽນເຊີນ. Thov kuv zoo siab rau peb tus ntxhais ris daim zauv M 4 yog. Thiab tsis tas li ntawd thov caw tus txiv ntxawm Vas Kis Lis Voos Xais uas yog tus pab tham tsav nas los yog tias pab tham teeb tsam peb lub tsiab peb caug nyob rau xyoo 2020 no, ces los muab lub suab plig rau peb tus ntxhais sib tw muaj yeej zaum no. ກໍຖືວ່າລາງວັນຂວັນໃຈຊ່າງພາບກໍຈະເປັນນາງສາວທີ່ຊ່າງພາບຂອງພວກເຮົາເຫັນແລ້ວວ່າເໝາະສົມສຳລັບນາງສາວທີ່ຖ່າຍຮູບອອກມາແລ້ວສວຍງາມເນາະ ສຳລັບຖືກໃຈຊ່າງພາບຂອງພວກເຮົາກັນນັ້ນເອງ ແລະ ຕອນນີ້ທາງ ວັນກິລີ ວົງໄຊ ກໍຈະມອບເປັນສາຍສະພາຍ ພ້ອມດ້ວຍມອບປ້າຍເງິນສົດ ແລະກໍຊ່ອດອກໄມ້ໃຫ້ກັບເອັມ 4 ນັ້ນເອງ. Tus ntxhais uas zoo nkauj tshaj plaws los yog tias tus ntxhais uas sib tw muaj yeej zaum no yog tus ntxhais uas nyeem duab tawm los zoo nkauj tshaj plaws ntawm peb peb caug tus ntxhais sib tw nyob rau zaum no yog. ເຈົ້າ ກໍຕ້ອງຂໍສະແດງຄວາມຍິນດີນຳເອັມ 4 ດ້ວຍ ເຊິ່ງວ່າລາງວັນພິເສດຂອງພວກເຮົາຍັງອີກເຖິງສີ່ລາງວັນກັນເລີຍ. Kuv thov kuv zoo siab rau peb tus ntxhais ris daim zauv M 4 yog. Thiab tsis tas li ntawd tseem yuav tshuav plaub nua suab plig uas wb yuav los nyeem rau nej sawv daws tau paub sai sai no. ລາງວັນນາງສາວຍິ້ມງາມ ໄດ້ແກ່ໝາຍເລກ Txuas ntxiv no yog wb yuav los tshaj tawm los yog tias tau nej paub tias tus ntxhais uas tau qhov nuj suab plig luag tau zoo nkauj los yog tias nyiam nyam nyob tus ris daim zauv dab tsi os. ກອງເຊຍເຮົາໝາຍເລກຫຍັງ? ແນ່ນອນຕ້ອງຖືກໃຈກອງເຊຍສຳລັບລາງວັນຍິ້ມງາມ ຂໍສະແດງຄວາມຍິນດີນຳເອັມ 3. Thov kuv zoo siab rau tus ntxhais ris daim zauv M 3 uas yog tus ntxhais uas tau qhov las vas luag ntxhi tau zoo nkauj. ເຈົ້າ ສຳລັບລາງວັນຍິ້ມງາມເນາະ ເຮົາໄດ້ຮັບກຽດຈາກທ່ານ ຍົງເຮີ ຈາກຜະລິດຕະພັນຢາຈູແກ້ວ ດີເຊຍ 18 ໃຫ້ກຽດຂຶ້ນສູ່ໜ້າເວທີເພື່ອມອບສາຍສະພາຍໃຫ້ກັບເອັມ 3 ຂອງພວກເຮົາ ຂໍຮຽນເຊີນ. Tus uas tau nuj suab plig luag ntxhi tau zoo nkauj tshaj plaws yog, yog li ntawd thov caw tus muam Zoo Hauj uas yog tus tswv ntawm phaj li tab phas yog Thu Theeb Di Xiav 18 yog nce los muab nuj suab plig rau peb tus ntxhais uas sib tw muaj yeej nyob rau zaum no. ເຈົ້າ ນອກຈາກເອັມ 3 ຂອງພວກເຮົາຈະໄດ້ຮັບສາຍສະພາຍລາງວັນນາງສາວຍິ້ມງາມແລ້ວ ກໍຍັງຈະໄດ້ຮັບປ້າຍເງິນສົດມູນຄ່າ 3 ລ້ານກີບ ພ້ອມດ້ວຍຊ່ອດອກໄມ້ ສຳລັບຄ່ຳຄືນນີ້ນັ້ນເອງ. Tsis hais yuav tau daim zauv qhia paub xwb, tseem yuav tau ib tsev paj nrog rau nyiaj nuj suab plig li ntawm 3 lab kis thiab. ເຈົ້າ ກອງເຊຍເອັມ 3 ສົ່ງສຽງກຣີດດັງໆໃຫ້ແດ່. ຮູ້ສຶກວ່າປ້າຍທາງດ້ານໜ້າເວທີນີ້ໜາແໜ້ນກັນອີ່ຫຼີເນາະ ສຳລັບເອັມ 3 ຂອງພວກເຮົາເຈົ້າ ແລ້ວກໍຕ້ອງຂໍຂອບໃຈມາຍັງທ່ານ ຍົງເຮີ ຈາກຜະລິດຕະພັນ คัญ อย่า ทูแคล DCS 18 นั่นเอง และต่อมาเราจะมาประกาศรางวัล Popular Vote. Yog lawm, txuas ntxiv no yuav los qhia txog รางวัล Popular Vote rau nej sawv daws tau pab thawv sab qwj soj. Yog li ntawd thov kev zoo siab rau tus ntxhais ris daim zauv M13 yog uas tau qhov lub suab plig Popular Vote mus. เจ้า สำหรับ M13 ของพวกเรา นั่นเอง เนาะ ที่ว่าได้รับรางวัล Popular Vote รู้สึกว่ากองเชียร์ทางด้านหน้านี่ แน่นกันอีหลี เนาะ บ่ว่าจะเป็นทางด้านหน้า และก็ทางด้านข้าง ซึ่งว่ารางวัลนี้ พวกเราก็ยังได้รับเกียรติจากท่าน โชค ไซส้ง ประธานจัดงานบุญกินเจียน 2020 ให้เกียรติขึ้นสู่เทิงเวที มอบสายสะพาย และก็มอบป้ายเงินสดมูลค่า 3 ล้านกีบ Yog li ntawd ua ntej no yog thov caw tus txiv ntxawm Xauj Xais Xyooj uas yog tus tswv peb tsav peb lub tsiab peb caug nyob rau xyoo 2020 no los muab qhov lub suab plig nrog rau nyiaj li ntawm 3 lab kib rau peb tus ntxhais uas sib tw muaj yeej nyob rau zaum no. เจ้า นอกจากนั้น ก็ยังจะได้รับช่อดอกไม้ ยาวๆ นั่นเอง เนาะ จากท่าน โชค ไซส้ง ประธานจัดงานบุญกินเจียน 2020 ของพวกเรา ในปัจจุบันนี้ นั่นเอง ซึ่งว่ารางวัลต่อไป เราจะก้าวเข้าสู่รางวัลที่ 5 รางวัลพิเศษ รางวัลขวัญใจมหาชน Yog li ntawd txuas ntxiv no yog yuav mus paub txog tus uas tau lub suab plig qhov thib tsib los yog tias รางวัล thib tsib yog uas yog ขวัญใจมหาชน los yog lus Hmoob hais tias รางวัล kev txhawb nqa los ntawm ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa sawv daws. เจ้า สำหรับรางวัลขวัญใจมหาชน ก็จะเป็นมหาชนทั่วประเทศลาว ของพวกเรา ได้มีการร่วมกดไลค์ กดแชร์ อยู่ที่ Facebook Fanpage ของพวกเรา นั่นเอง เนาะ และนอกจากนั้น ก็ถือว่า จักหน่อยเขาจะมาประกาศสำหรับรางวัลขวัญใจมหาชน และรางวัลนี้ ได้แก่ 18 Thov kev zoo siab rau tus ris daim zauv M18. เจ้า ขอแสดงความยินดีนำ M18 ด้วย ซึ่งว่าในตอนนี้พวกเราก็ได้รับเกียรติจากท่าน ทองวิไล ฤทธิเดช ประธานบริษัทลาวการค้า และปรุงแต่งแร่ธาตุ จำกัด ทั้งเป็นประธานจัดงานบุญกินเจียน 2020 ให้เกียรติขึ้นสู่เทิงเวที เพื่อมอบสายสะพาย และก็มอบป้ายเงินสด ให้กับ M18 ของพวกเรา ที่ว่าจะได้รับรางวัลขวัญใจมหาชนนั่นเอง Yog li ntawd yog kuj thov caw tus txiv ntxawm Thoom Vij Lais Lis Thib Dej uas yog pab tham lub tuam txhab Laus Kam Khab thiab Pum Teej Kev Thaj Tsam Kam nrog rau tus tswv uas teeb tsa peb lub tsiab peb caug xyoo 2020 no nce los muab lub suab plig nrog rau nyiaj li ntawm 3 lab kib nrog rau peb tus ntxhais uas sib tw ua yeej nyob rau zaum no thiab. เจ้า และก็ต้องขอขอบใจมายังท่าน ทองวิไล ฤทธิเดช ประธานบริษัทลาวการค้า และปรุงแต่งแร่ธาตุ จำกัด ทั้งเป็นประธานจัดงานบุญกินเจียน 2020 ที่ให้เกียรติขึ้นสู่เทิงเวที มอบสายสะพายให้กับ M18 Qhov lub suab plig thaum kawg no yog ib las vas txhwj xeeb yog uas las vas nav khaub ncaws tau zoo nkauj tshaj plaws uas peb tau los nyob rau hmo no yog tus ntxhais uas yuav tau no. Thov kev zoo siab rau tus ntxhais ris daim zauv M26 yog tus ntxhais uas nav khaub ncaws tau zoo nkauj tshaj plaws nyob rau ntawm peb lub tsiab peb caug no. เจ้า และพวกเราก็ได้รับเกียรติจากทางนางแก้วมณี ฤทธิเดช ประธานกองการประกวดนางสาวชนเผ่าม้ง ให้เกียรติขึ้นสู่เทิงเวที เพื่อมอบสายสะพาย และก็มอบป้ายเงินสดให้กับ M26 Yog li ntawd yog kuj thov caw tus muam Kev Mab Nis Lis Thib Dej uas yog tus tswv teeb tsa peb lub koom haum sib tw ntxhais Hmoob Ntsuab Hmoob nyob rau teb chaws Nplog no, ces los muab lub suab plig rau peb tus ntxhais Nkauj Ntsuab uas sib tw muaj yeej zaum no nrog rau nyiaj xus li ntawm 3 lab kib. Tus uas yuav tau, kaum leej uas yuav tau mus ntxiv tus yuav tau ntej tus thib ib yog tus ris daim zauv dab tsi os? ได้แก่ M ใด และแสดงความยินดีนำ M27 Thov ua kev zoo siab rau tus ris daim zauv M27, yog tus uas tau mus lawm ib kauj tshuam. ซึ่งว่าเป็นคนทำอิด และหมายเลขต่อมาจะเป็นผู้ที่สอง ที่ผ่านเข้ารอบ 10 คนสุดท้าย ได้แก่ Tus zaug ob uas yuav tau nkag los rau ntawm kaum leej yog tus ris daim zauv, tus ris daim zauv M3. Thov kev zoo siab rau tus M3 thiab yog คนที่สามที่ผ่านเข้ารอบ 10 คนสุดท้าย Tus thib peb uas yuav tau nkag los rau ntawm 10 leej yog tus ntxhais dab tsi dab tsi os? ได้แก่ ขอแสดงความยินดีนำ M15. Thov ua kev zoo siab rau tus ntxhais ris daim zauv M15 uas tau nkag los rau ntawm 10 leej xub thawj. ขอแสดงความยินดีด้วย และผู้ที่สี่ที่ผ่านเข้ารอบ 10 คนสุดท้าย ได้แก่ Nrog rau tus thib plaub uas yuav nkag los rau ntawm 10 leej no yog tus ris daim zauv dab tsi os? ขอแสดงความยินดีนำ M22. Thov ua kev zoo siab rau tus ris daim zauv M22. ເຈົ້າ ແລະ ພວກເຮົາຈະມາປະກາດສຳລັບຄົນທີຫ້າ ທີ່ຜ່ານເຂົ້າຮອບ 10 ຄົນສຸດທ້າຍ. Tus uas thib tsib uas yuav tau nkag los rau ntawm 10 leej, tus thib tsib yog tus ได้แก่ ได้แก่ M24. Thov ua kev zoo siab rau tus ntxhais ris daim zauv M24 yog uas tau nkag los rau ntawm 10 leej xub thawj. และสำหรับคนต่อมาที่ผ่านเข้ารอบ 10 คนสุดท้าย ได้แก่ แสดงความยินดีนำ M21. Tus txuas ntxiv uas yuav tau nkag los rau ntawm 10 leej xub thawj yog tus ris daim zauv และแสดงความยินดี M4. Tus ris daim zauv M4. ເຈົ້າ ແລະ ສຳລັບຄົນຕໍ່ມາ ທີ່ຜ່ານເຂົ້າຮອບ 10 ຄົນສຸດທ້າຍ ຂໍສະແດງຄວາມຍິນດີນຳ M16. Thov ua kev zoo siab rau tus ntxhais ris daim zauv M16. ແລະ ສຳລັບຄົນທີເກົ້າ ທີ່ຜ່ານເຂົ້າຮອບ 10 ຄົນສຸດທ້າຍ Tus thib cuaj uas yuav tau nkag los rau ntawm 10 leej yog tus ris daim zauv ຂໍສະແດງຄວາມຍິນດີນຳ M5. Thov ua kev zoo siab rau tus ris daim zauv M5. ແລະ ເຫຼືອພື້ນທີ່ສຸດທ້າຍ ສຳລັບຄົນສຸດທ້າຍ ສຳລັບ 10 ຄົນສຸດທ້າຍ ສຳລັບຄ່ຳຄືນນີ້. Tshuav ib tug lawm xwb yog uas yuav tau nkag los rau ntawm peb qhov 10 leej kawg nkaus no, nrog rau saib yuav yog leej twg tus uas kawg no. ແລະ ຈາກນີ້ຈະປະກາດສຳລັບຄົນສຸດທ້າຍທີ່ຜ່ານເຂົ້າຮອບ 10 ຄົນສຸດທ້າຍ ສຳລັບການປະກວດຮອບຕັດສິນມິສມົ້ງລາວປະຈຳປີ 2020 ໄດ້ແກ່ Tus uas yuav tau mus txog ntxiv yog tus ris daim zauv dab tsi os? ໄດ້ແກ່ M10. ຂໍສະແດງຄວາມຍິນດີດ້ວຍ. Yog li ntawd thov ua kev zoo siab rau tus ntxhais ris daim zauv M10 uas tau los nyob rau ntawm 10 leej xub thawj no. ຮອບ 10 ຄົນສຸດທ້າຍ ກອງເຊຍສົ່ງສຽງກຣີດດັງໆ ສົ່ງເປັນກຳລັງໃຈໃຫ້ແດ່. Tam sim no txog lub sij hawm los uas nej tau paub txog peb 10 leej uas yuav los sib tw kev muaj yeej nyob rau zaum no, rau lawv 10 leej nyob rau tam sim no tau. ຕື່ນເຕັ້ນກັນອີ່ຫຼີ ເພາະວ່າຜົນຄະແນນຢູ່ໃນມືຂອງຂ້າພະເຈົ້າເປັນທີ່ຮຽບຮ້ອຍກັນແລ້ວ ແລະ ເຊື່ອເລີຍວ່າຫຼາຍໆຄົນກໍຈະຕື່ນເຕັ້ນ ແລະ ລຸ້ນໄປກັບພວກເຮົາ ແລະ ຕໍ່ໄປ ຂ້າພະເຈົ້າຈະປະກາດສຳລັບໝາຍເລກທີ່ຜ່ານເຂົ້າຮອບຫ້າຄົນສຸດທ້າຍ ຄົນທຳອິດໄດ້ແກ່ Yog li ntawd txuas ntxiv no yog wb yuav los tshaj tawm tsib leej uas yuav tau mus ntxiv. Tus thib ib yog tus ໄດ້ແກ່ M16. ຂໍສະແດງຄວາມຍິນດີດ້ວຍ. Thov ua kev zoo siab rau tus ris daim zauv M16 yog uas tau mus ib kauj tsuam es yuav tau ntej. ເຈົ້າ ເຊິ່ງວ່ານ້ອງໆທີ່ຜ່ານເຂົ້າຮອບຫ້າຄົນສຸດທ້າຍເນາະ ຈະບໍ່ໄດ້ມີການຕອບຄຳຖາມໃດໆທັງນັ້ນເນາະ. ເມື່ອເຮົາປະກາດຫ້າຄົນສຸດທ້າຍແລ້ວ ເຮົາຈະມາປະກາດຮອງອັນດັບສີ່ ຮອງອັນດັບສາມ ຮອງອັນດັບສອງ ຮອງອັນດັບໜຶ່ງ ແລະ ລາງວັນຊະນະເລີດເລີຍ. ແລະ ຜູ້ທີສອງທີ່ຜ່ານເຂົ້າຮອບຫ້າຄົນສຸດທ້າຍໄດ້ແກ່ ແລະ ສະແດງຄວາມຍິນດີນຳ M5. ຂໍສະແດງຄວາມຍິນດີດ້ວຍ. Thov ua kev zoo siab rau tus ris daim zauv M5 yog uas tau los nkag los rau ntawm tsib leej xub thawj thiab. ตื่นเต้นอย่างอีหลี เพราะว่าพวกเราได้สองคนแล้ว ต่อมาจะเป็นท่านที่สามที่ผ่านเข้ารอบห้าคนสุดท้าย Tam sim no wb twb tau paub ob leeg lawm, tsuas tshuav peb leeg xwb. Tab sis txuas ntxiv no yuav los txog tus uas tau thib peb uas yuav tau los rau ntawm tsib leeg xwm thaib no. ได้แก่ เอ็ม Tus tsis daim zauv M21, thov kev zoo siab rau peb tus ntxhais tsis daim zauv M21. Yog li ntawd txuas ntxiv no yog tus uas tau nkag los rau ntawm peb tsib leeg xwm thaib yog tus thib plaub. ได้แก่ เอ็ม M10. Thov ua kev zoo siab rau tus tsis daim zauv M10. ขอแสดงความยินดีนำ M10 ด้วย Tsuas tshuav ib tug lawm xwb uas yuav tau nkag los rau ntawm ob tsib leeg no. Thov ua kev zoo siab rau tus tsis daim zauv M15. Thov tso me ntau rau tsib leeg uas tsis tas mus ntxiv, txawm li cas tsis txhob tu siab, txhua tsav txhua yam yog txoj kev paub ntawm yus tus kheej, coj mus fwv fom los yog tias coj mus qhia rau yus paub lwm xyoo, yus muaj sij hawm muaj ua kag rov qab tuaj sib tw tau thiab. Tsis tas li ntawd kuj yuav ua kev zoo siab rau tsib leeg uas tau mus ntxiv, nrog rau saib tus twg thiaj li yog tus uas tau zeej ib nyob rau hmo no, uas yuav tau sawv los ua peb tus ntxhais nkauj cuab Hmoob Laus xyoo 2020 no, uas ib tug poj niam coj qhia los yog tias kawm kev paub qhia rau peb ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa, tseem ceeb yog peb cov poj niam Hmoob mus rau yav tom ntej. Thov ua kev zoo siab rau tus tsis daim zauv M15. เจ้า สำหรับของอันดับสี่เป็นหมายเลข M15 นั่นเอง ซึ่งว่าตอนนี้พวกเราก็ยังได้รับเกียรติจากทางภูวงศ์ พานิสิต เจ้าของห้างคำภูวงศ์ และสวนพฤกษา ขึ้นมอบสายสะพาย ขอเรียนเชิญ Yog li ntawd yog kuj ua kev zoo siab rau peb tus ntxhais tsis daim zauv M15 uas yog ib tug ntxhais Hmoob tuaj ntawm lub xeev Ua Doos Xais tuaj, kuj tau sib tw muaj yeej hauvอันดับที่ plaub nyob rau zaum no thiab. Yog li ntawd lub sij hawm no yog txog lub sij hawm uas peb yuav muab daim zauv sia nrog rau lub suab plig rau peb tus ntxhais uas sib tw muaj yeej hauvอันดับที่ plaub nyob rau zaum no. Tus uas yuav tau txuas ntxiv yog tus uas tau hauvอันดับที่ peb. Yog li ntawd txhua leej txhua tus yuav tau los hlub saib tus ntawd yuav yog tus twg. และรางวัลของอันดับสามได้แก่ เอ็ม Tus uas tau hauvอันดับที่ peb yog tus tsis daim zauv dab tsi os? Thov ua kev zoo siab rau tus tsis daim zauv M5 tuaj ntawm lub xeev Xais Xoom Npum tuaj uas tau hauvอันดับที่ peb thiab pum pej peb a txam tas tso rau tus Tswv Teeb Tsam peb lub tsev peb caug nyob rau xyoo 2020 no, ces los muab lub suab plig nrog rau daim zauv sia rau peb tus ntxhais uas sib tw tau hauvอันดับที่ peb no. Yog li ntawd yog kuj thov rau ntau, txuas ntxiv no yuav mus txog ntawm tus uas tau hauvอันดับที่ ob, hauvอันดับที่ ib, nrog rau tus uas sib tw tau ntxhais nkauj ntsuab Hmoob Nplog xyoo 2020 rau nej sawv daws tau paub. Yog li ntawd txuas ntxiv no yog yuav thov caw nej mus paub txog tus uas tau hauvอันดับที่ ob nyob rau hmo no. Thov ua kev zoo siab rau tus tsis daim zauv M16. Thov ua kev zoo siab rau peb tus ntxhais M16 uas tau sib tw yeej hauvอันดับที่ ob nyob rau zaum no. Thiab ntej no thov caw tus muam Phu Vias Voos Vis Txis uas yog tus tswv nroog nyob rau hauv lub nroog Xim Khos Tab Voos yog nce los muab lub suab plig nrog rau daim zauv sia rau peb tus ntxhais uas sib tw muaj yeej nyob rau zaum no. Tus ntxhais tsis daim zauv M16 yog tus ntxhais tuaj ntawm lub xeev Xiav Khuam tuaj yog. Thiab tsis tas li ntawd ua ntej no yuav caw tus muam Phu Vias Voos Vis Txis uas yog tus tswv nroog nyob rau hauv lub nroog Xim Khos Tab Voos yog nce los ua tus muab lub suab plig rau peb tus ntxhais uas sib tw tau hauvอันดับที่ ob nyob rau zaum no. Kuj thov rau ntau rau tus muam Phab Phu Vias Voos Vis Txis uas tau nce los muab lub suab plig nyob rau zaum no. ก็ถือว่าเหลือสองท่าน ซึ่งว่าต่อมาเราจะประกาศรางวัลชนะเลิศนั่นเอง Yog li ntawd txuas ntxiv no yog yuav los qhia rau nej sawv daws tau paub tus uas yuav tau los ua peb tus ntxhais nkauj ntsuab Hmoob xyoo 2020 nyob rau hmo no. และรางวัลชนะเลิศสำหรับค่ำคืนนี้ ผู้ที่จะได้รับมงกุฎอันทรงเกียรติ และก็ปฏิบัติ 1 ปีเต็ม มิส Hmoob Laos ประจำปี 2020 ได้แก่ M10 ของเรา Thov ua kev zoo siab rau peb tus ntxhais tsis daim zauv M10. Peb tus ntxhais uas tau zeej ib nyob rau ntawm no yog tus ntxhais tuaj ntawm lub xeev Xais Xoom Npum tuaj. ເຈົ້າ ກໍຖືວ່າຕອນນີ້ M21 ຂອງພວກເຮົາກໍຈະເປັນຮອງ M21 yog uas tau los ua tus hoo ntawm thib ib nyob rau hmo no, thov txim hoo ntawm thib ib yog. Txuas ntxiv no kuj yog muab lub suab plig nyiaj li ntawm 10 lab kij rau peb tus ntxhais uas tau hoo ntawm thib ib nyob rau hmo no. Tsis tas li ntawd, txuas ntxiv no yog thov caw tus tswv ntawm peb thaj chaw noj peb caug no uas yog Laus Xam Phas Nce los muab lub suab plig li ntawm 3 lab kij rau peb tus ntxhais uas sib tw muaj yeej tau hoo ntawm thib ib nyob rau hmo no. ເຈົ້າ ຕອນນີ້ກໍຈະເປັນການມອບປ້າຍເງິນສົດຈາກທ່ານ ວິກສຳພັນ ຈັນມະວົງ ນັ້ນເອງເນາະ ຈາກບໍລິສັດລາວສຳພັນ ແລະກໍເຈົ້າຂອງສະຖານທີ່ ຈຳນວນ 3 ລ້ານກີບ. Lub suab plig kev txiav khaub ncaws rau peb tus ntxhais uas sib tw tau hoo ntawm thib ib no li ntawm 5 lab kij. ເຈົ້າ ກໍຖືວ່ານາງສາວກໍຈະໄດ້ຕັດຊຸດງາມໆຈາກທາງຄຳເພົ້າ ສັງໄດ ຊຶ່ງເປັນດີໄຊເນີຊື່ດັງຂອງປະເທດລາວຂອງພວກເຮົານັ້ນເອງເນາະ ຊຶ່ງວ່າທ່ານນາງ ແກ້ວມະນີ ລິດທິເດດ ປະທານກອງປະກວດນາງສາວຊົນເຜົ່າມົ້ງລາວ ຈະເປັນຜູ້ມອບມົງກຸດນັ້ນເອງໃຫ້ກັບ M10 ເປັນລາງວັນຊະນະເລີດຂອງຄ່ຳຄືນນີ້. Kuv thov txog ntau rau peb tus muam Kev Mani Lis Thib Dej uas yog tus tw tseeb tsam peb lub koom haum sib tw ntxhais nkauj ntsuab nyob rau xyoo no, uas tau los nce los muab lub kaus mom nyiaj rau peb tus ntxhais nkauj ntsuab uas sib tw muaj yeej nyob rau hmo no. ສະຖາບັນທຸລະກິດແສງສະຫວ່າງ li ntawm 93 lab kij rau peb tsib tug ntxhais uas sib tw kev muaj yeej nyob rau hmo no. ເຈົ້າ ຊຶ່ງວ່າທຶນການສຶກສານີ້ຈະແມ່ນຫຼັກສູດປະລິນຍາຕີ 4 ປີເຕັມເນາະ. Tsis hais yuav yog kev coj noj coj ua, kev kawm paub txog ntawm txuj ci, thab qhuas kev cai.